Er vaqıttaki kibi duamızı yapıp keçireyik. Sorağan bitaylar bar. Belkim, niyetinde olğan hatım içün qırqlaması olğan adamlar bardır. Niyetiñiz olsa, mına, bir yıl Battal ağa niyetlengen, men özüm yasın oqurım bütün keçmişte olğanlarımızğa dep. Bunıñ içün duamızı uyana kütip oturmayıq, haberni özünde keçirsek, salqın abı cevizniñ taldasında. Razısızmı? Ebet, ebet razımız. Soñ ileride. Bizleri de al, evet, oğlum. İleride kimin nasıl fikiri bar, kim qayda baracaq, onı o serbest, er kim özü çezişi mümkün. Amma bir hatırlavları olğan, yazıp bir şeyler ketirgenler olsa, pek minnetdar olur edim. Olarnı toplap, kitapımıznıñ devamını körmege istesek, öyle aytayım, qısqadan, ve köyümizniñ haritasını, yani kartasını, qanı, ne yerde, kimin evi bar edi, o şeyler başlanıldı, bir qaç yıldan berli devam etile, amma, teessüf ki, qartlarımız Onı aytacaq, körsetecek qartlarımıznıñ sayısı ep eksile. Onıñ içün yaş nesillerge, ana-babalarğa, torunlarğa, kimler kelgen olsa, eger öyle qartlar olsa evde, büyük ricam bar, o qartlarnı, o qartlar aqqında maña bir malümat bermege, bir haber bermege, telefonın bermege. Men özüm barıp, Qartlardan suhbet etmege, haritanı, kartanı yani açıp, bir-eki bir şeyler kâğıt boyunca, eger alı olsa köye kelip, yoq, bala, men mına barım, özüm körsetirim degen qartlar olsa, daa yahşı. Men bellesem, bu haritanıñ, yani bu kartanı yapıp, tübünden çıqmaq kerek. Onıñ içün öyle bir ricam bar epiñizge, toplanğanlarğa. Battal ağa, anda kimler, kimler kelgen olsa, kim mına bu, bugün iştirak etse, özüniñ aqqında bir malümat yazıp qaldırsañız defterge, telefonlarıñızdan beraberine, ileride bağlanmağa, haberleşmege imkânımız daa qolay olur. ATRden ayttılar, internette Facebook olsun, Kontakt olsun, başqa yaşlar İnternetsiz şimdi yürmeyler. Deycegim, çaresi olğanına köre, men bugün köydeş körüşüvi olacağını anda yazdırdım, yaptım. Ondan da ğayrı, men bazı bir başqa köylerniñ körüşüvlerine baram, köydeş körüşüvlerine baram. Bilesizmi, kimerde bir, nasıl aytayım, özüm, özümi qolaysız duyam. Niçün? Köyümiz Qırımda balaban köylerden biri. Balaban köylerden biri. Bazı bir köylerde çadırlar ketireler, aş-suvlar pişe, muzıka yañğıray. Misal içün, bugün maña muzıkağa nemem yoq. Deycegim, yıl-yıldan qartlarımız eksine, bıltır olğanlar mına bıyıl yoq. Mına 87-ge kelip babam kitti, yaqında bugün duası. Soñ Dubkiden bir, ne edi o adamnıñ adı ya, o adam keçindi mına bir ay içinde. Kelecek nesilge kim olğanımızı, qaydan olğan, men bunı tekrar-tekrar aytam. Ve böyle bir Teşkiliy taraftan, mına, Battal ağa ey dep efkârlanıp otura edi, adam yoq edi biz kelip kirgende. Şükür, mına, ne qadar olsa da toplandıq. Deycegim, deycegim, belki bir teşkiliy komitet yapayıq, er bir türlü iyilik sermiyağa bağlı, onıñ masrafı bar. Mına, bu köyde, bu yerniñ meclisiniñ reisi Lemara bar, Kiyevde şimdi, kelip olamadı, añlaşıla. Bir vaqıtleri biz masalar yaptırdıq, oturmağa nemeler yaptıq, olarnıñ evinde bu şeyler. Ha, mına, Zaver kelip çıqtı. Hoş keldik, hoş keldik. Sen de hoş keldiñ. Dostlar, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Deycegim, belki öyle bir teşkiliy komitet yapayıq da, olar er bir, er bir körüşüvde esabat bermege Otçöt yapmağa çareleri olsun, yapqan işleri aqqında, masraf etilgen paralar aqqında ve ilâhre. Öyle olsa, belkim biz daa bir şırınıqlı, daa bir yaraşıqlı yıl-yıldan sayımızı arttırayıq, menimcesine. Kimerde öyle körüşüvler ola, sekiz-on adam kele. No, menimcesine, bu pek bir acınıqlı bir alımız. Battal ağa, qartlar qani? Oturamız, oqumağa bilgen adamlar, qartlar kelip oturır.